Aku lihat dari tadi selalu rame. Jujur, aku coba ke sini karena penasaran dan banyak banget teman-teman online yang rekomenin ke sini. Kasih tahu dong alasan kalian selalu beli di sini. Langsung aja kita coba menu MBG kita sore ini. Bismillahirrohmanirrohim, mentong seca. Best by the best. Untuk kuahnya yang kari banget. Untuk satenya juga enak, kondimennya juga ada toge plus bawang merah. Ini nih yang buat makin mantap. Wajar sih kalau di sini selalu rame. Untuk satu porsi plus teh anget harganya 17.000. Buat kalian yang pengen nyobain bisa langsung datang di Pasar Sentesiman. Buat kalian selamat mencoba, semoga suka.